Ya dünyaya tek bir Omnitrix değil de iki Omnitrix gönderilseydi, Azmut neden böyle bir şey yapardı? Barışı sağlamak için bir Omnitrix zaten fazlasıyla yeterli değil miydi? Peki bu işin hikayesi nasıl gelişirdi? İşte bunları ve daha fazlasını şimdi konuşacağız. Öncelikle şunu kabul etmek lazım. Barışı sağlamak için tek bir Omnitrix yeterdi. Zaten ben daha önce tek bir saatle sayısız düşmanı alt etti, pek çok büyük olayın üstesinden geldi. Hatta sadece bir Omnitrix'i kullanarak evreni bir yeniden yarattı. Biraz yardım etseniz diyorum. Böyle büyük başarıları göz önünde bulundurduğumuzda bir Omnitrix'in tek başına yetersiz kalacağını iddia etmek doğru olmaz. Ancak farklı bir amaç uğruna ikinci bir Omnitrix'in gönderilmiş olması oldukça mantıklı bir ihtimaldir. Üstelik bu ihtimal üzerine yazılmış teorik bir hikaye de var. En güçlü olasılığı ele alırsak Azmut, Omnitrix üzerinde çalışırken orijinal saatin yok olma ya da yanlış ellerde kullanılma ihtimalini düşünerek ikinci bir saat yaratmaya karar vermiş olabilir. Fakat aynı zamanda bu kararın gerçekten doğru olup olmadığını da sorgulamaya başlamıştır. İşte tam da bu noktada aklına sevgilisi Zenith gelmiştir. Zenith'in hatırası Azmut'u alışılmışın dışında bir fikir üretmeye yönlendirmiştir. You're right, my love. Seriously? I think it's sweet. Azmut'un buradaki amacı yalnızca barış değildi. O kendi hayatındaki hatalardan ders çıkarmıştı. Kendi geçmişini düşündüğünde sevginin ve birlikteliğin evrende en az barış kadar önemli olduğunu fark etmişti. İşte bu yüzden iki Omnitrix tasarlamak ona farklı bir anlam kazandırdı. Azmut bu saatlerle evrenin yalnızca güçle değil, aynı zamanda ortaklık ve uyumla korunabileceğini göstermek istiyordu. Plan aslında Max ve sevgilisi Zali'nin bu saatleri birlikte kullanmasıydı. Çünkü onların birbirine güvenen, olgun bir ikili olacağını düşünüyordu. Ancak işler planladığı gibi gitmedi. Omnitrix'ler olması gerekenden daha erken bir şekilde dünyaya düştü ve güvenle Ben'in ellerine geçti. Şimdi burada dikkate almamız gereken çok önemli bir nokta var. İki Omnitrix'in aynı anda kullanılabilmesi sadece teknik güce değil, kullanıcıların duygusal bağlarına ve iletişim şekillerine de bağlı. Yani güven ve Ben'in arasındaki ilişki onların güçleri nasıl kullanacağını doğrudan etkileyebilirdi. İkisini de tanıyorsunuz. Her ne kadar birbirlerini seven iki kuzen olsalar da aralarında sürekli bir inatlaşma ve gıcıklık vardı. Kimi zaman iyi anlaşırlar, kimi zamansa ufak tartışmalar büyük sorunlara yol açardı. İşte bu durumda iki Omnitrix'in birlikte kullanılması hem en büyük risk hem de en büyük fırsat olurdu. Bildiğiniz üzere Ben'in saatinde 10 farklı uzaylı vardı ve bu 10 uzaylı onun her türlü işine yarıyordu. Gri madde sayesinde zekice planlar yapabiliyor, Şimşek Hız sayesinde göz açıp kapanıncaya kadar istediği yere ulaşabiliyor, Dört Kol sayesinde ise muazzam bir güce kavuşuyordu. Geriye kalan diğer 6 uzaylı da Ben için oldukça yeterliydi. Ama işin içine ikinci bir Omnitrix'i katarsak işler değişiyor. Çünkü bu kez toplamda 20 farklı uzaylıya sahip olmak söz konusu. Bu kulağa çok büyük bir avantaj gibi geliyor değil mi? Ama Azmut'un zekasını unutmamak lazım. O asla güçleri bol keseden dağıtmaz. Bunun yerine her bir Omnitrix'e yalnızca 5 uzaylı yüklemiş olabilirdi. Böylece Ben ve Güven birbirlerini tamamlamak, eksiklerini kapatmak ve gerçekten bir ekip olmayı öğrenmek zorunda kalırdı. Burada akla çok kritik bir soru geliyor. Acaba bu 2 saatin içindeki uzaylılar birbirlerini tamamlar mıydı yoksa sürekli inatlaşır mıydı? İşte bu sorunun cevabı hikayenin gidişatını tamamen değiştirecek bir unsur olurdu. Çabuk! Yüce güçlü kişi! Bizi bu zincirlerden hemen kurtar! Sen kim olduğunu sanıyorsun da emir veriyorsun. Yap şunu hadi! Mesela diyelim ki Ben'in saatinde güncelleme var. Güven'in saatinde ise gri madde. İkisi de zekaya dayalı stratejiler üretmeye kalksaydı birbirlerine akıl vermekten kavga çıkması kaçınılmaz olurdu. Ya da Ben'in elinde pul kanat, Güven'in elinde şimşek hızı olsaydı Ben pul kanatla Güven şimşek hızken kesinlikle onu sümüklerdi. Eminim şimdiden gözünüzde canlandı. Ki ateş topuyla yüzen çeneyi yan yana bile hayal edemiyorum.
Şimdi işin güzel tarafına bakalım. 2 saatteki uzaylılar birbirini tamamlasaydı ortaya inanılmaz bir uyum çıkabilirdi. Örneğin Ben'in elinde 4 kol, Güven'de ise elmas kafa olsaydı o zaman işler tam bir takım oyunu haline gelirdi. Elmas kafa savunmayı üstlenir, 4 kol saldırıyı gerçekleştirirdi. Böylece karşılarına çıkan düşmanlarla çok daha etkili bir şekilde başa çıkarlardı. Hatta farklı senaryoları ele alalım. Eğer ben gölge hayalet olsaydı Güven de gri madde olurdu. Bu şekilde gizlice istedikleri bir yere çok rahat girerlerdi. Hatta ikisinin saatleri bir anlığına yer değiştirse ve birbirlerinin uzaylılarını kullanmak zorunda kalsalar ortaya tamamen yeni bir deneyim çıkardı. Belki de bizim yaşlı bıdığın gizli planı bu tür zorlayıcı senaryolarla onların hem bireysel hem de takım halinde gelişmesini sağlamaktı. Fikrimce hikaye böyle bir durumda çok daha heyecanlı ilerlerdi. Sonraki bölümlerde ikisinin birbirinden neyi nasıl öğrendiğini, her bölümde nasıl daha yetenekli hale geldiklerini izlerdik. Hatta bazı bölümlerde Ben ve Güven'in tek başına hareket ederek birbirlerinden öğrendikleri şeyleri uygulamaları bile mümkün olabilirdi. Belki de sadece birisinin kahraman olduğu solo bölümler bile görebilirdik. Ayrıca akıldan çıkarmayalım. Güven'in büyü gücü bu hikayeye dahil olduğunda işler bambaşka bir seviyeye taşınır. Çünkü Omnitrix'in teknolojisiyle büyünün birleşmesi Azmuth'un bile tam anlamıyla öngöremediği sonuçlar doğurabilir. Bu birleşim evren için hem bir nimet hem de yeni bir tehdit olabilirdi. Belki de bu hikayede yepyeni bir düşman ya da daha önce görmediğimiz bir uzaylı formun ortaya çıkmasını sağlayabilirdi. Özellikle hikayenin ilk başlarında Güven'in uzaylılara daha hızlı uyum sağlayacağını düşünüyor. Çünkü Güven zaten Omnitrix olmadan bile son derece yetenekli bir kız. Sihirle ilgili becerileri de işin içine katıldığında uzaylı güçleriyle birleşerek Ben'e ciddi bir fark atar. Ha, bunu nasıl yaptın? Ateş topuyla bunu yapmayı öğrenmek benim bir ayımı almıştı. Hey, yeteneğin varsa vardır işte. Bu fark sayesinde Ben'in aceleci davranıp batırdığı işlerin çoğunu Güven toparlamak zorunda kalırdı. Ama işte tam da bu yüzden aralarındaki çekişme bir süre sonra onların asıl gücü haline gelebilirdi. Çünkü her tartışma sonunda yeni bir ders ve yeni bir tecrübe getirirdi. Sonuca gelelim. 2 Omnitrix fikri yalnızca güçlerin çoğalması demek değil, aynı zamanda bir sınavdır. 2 farklı karakterin işbirliği yapmayı, birbirini tamamlamayı ve birlikte hareket etmeyi öğrenmesi gerekir. Bu açıdan baktığımızda Azmuth'un bu fikri hayata geçirmesi onun için de oldukça anlamlı olurdu. Şöyle bir bakıldığında asıl amaç Ben ve Güven'in bireysel kahramanlardan çok birlikte hareket eden birer efsaneye dönüşmesi gibi duruyor. Güven ve Ben gerçekten uyumlu bir ikili olabilir miydi? Yoksa aralarındaki inatçılık her şeyi mahveder miydi? Yorumlarda düşüncelerinizi belirtin. Ve belirttiğinizde güvenin ki sadece beliren şey yorumunuz olmayacak. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.